Tilbúinn, veiði maður. Skipan. Já, já, já. Skipan. Skipan, satt. Hver þar? Tilbúinn, veiði maður. Já. Samþykkt. Tilbúinn, ég vil. Skipan. Ég vil, já. Samþykkt, já. Skipan. Samþykkt, já, já. Já. Tilbúinn, ég vil. Samþykkt. Já, já, samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil. Skipa. Tilbúinn. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. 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 Já, samþykkt, samþykkt, samþykkt. Já, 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 samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Tilbúinn. Skipan. Já, ég vil. Já, vil. Já, ég samþykkt. Vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég, ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúinn, veiði maður. Tilbúinn. Skipan? Yes. Tilbúinn. Ég vil. Já. Skipan? Veiðimaður. Skipan. Skipan? Veiðimaður. Skipan? Ég vil. Satt, satt. Hver þar? Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Timbursveit. Já, timbursveit. Hver þar, veiðimaður? Skipan? Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Satt. Hver þar? Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Satt. Hver það? Samþykkt. Grjótsveit. Skipan. Satt. Samþykkt. Grjótsveit. Tilbúinn. Tilbúinn. Satt. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já.
Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Tilbúin. Já. Skipa. Veiðimaður. Tilbúin. Til orrustuslag. Já, ég vil. Já, til orrustuslag. Já. Skipa. Samþykkt. Já. Já, já. Tilbúin. Atrás. Hver er þar? Til orrustuslag. Hver er þar? Já. Hver er þar? Já. Hver er þar? Já, já, ég já. Til samþykkt. Ég vil. Skipa. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Til samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Skipi. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Já. Já. Hver er samþykkt? Já. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er samþykkt? Hver er ég samþykkt? Já. Tilbúin. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin. Satt. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Hver er þar? Ég vil. Til samþykkt. Ég vil. Ég vil. Satt. Hver er þar? Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Satt. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Já. Hver er þar? Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Atrás. Hver ég er það? Atrás. Ég samþykkt. Atrás. Ég satt. Vil. Já. Já. Atrás. Skip. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Já. Hver er það? Atrás. Hver er samþykkt. Þar? Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Hver er já. Þar? Skipan. Til orrustuslag. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Já. Satt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Atrás. Skipan. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Skipan. Skipan. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Satt. Hver er þar? Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Já. Já. Til orrustuslag. Hver er það? Skipan. Já. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Já. Hver er þar? Já. Hver er þar? Já. Satt. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Hver er þar? Satt. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Skipan. Ég vil.
tilbúin. Samþykkt, já. Tilbúin? Grjótsveit. Hver þar? Grjótsveit. Já, já. Ég samþykkt. Tilbúin? Satt. Ég vil, já. Skipan, hver þar? Satt. Timbursveit. Skip, samþykkt. Til orustu slag. Já. Já. Tilbúin? Já. Ég vil. Skip, samþykkt. Já. Já, samþykkt. Já. Tilbúin? Já. Hver þar? Tilbúin? Hver þar? Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Til samþykkt. Til samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Sæki fram. Hver þar? Satt. Til samþykkt. Ég vil. Skipa. Samþykkt. Skipa. Skipa. Samþykkt. Hver þar? Tilbúin, tilbúin. Ég vil. Tilbúin, já. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Hver þar? Já, skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Já, satt, satt, samþykkt. Skipan, aðrás. Hver satt. Þar? Satt, já. Tilbúin. Tilbúin, já. Samþykkt. Tilbúin, já. Ég vil. Hver satt. Þar? Aðrás. Hver aðrás. Þar? Aðrás. Til orustu slag. Já, til orustu slag. Til orustu slag. Skip, já. Hver þar? Hver þar? Skip, já. Hver þar? Skip. Hver þar? Já. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Til orustu slag. Til ég vil. Satt. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Atrás. Já. Til orustu slag. Já, satt. Hver samþykkt. Þar? Ég vil. Hver ég þar? Vil. Já, samþykkt. Skipa. Já, tilbú. Satt. Ég vil. Já, fyrir já. Þar? Til orustu slag. Hver